mama simbetonye mama uyu mugabo nikibwa mama iki ndasuma byose ndashira ngaho mugabo babigwije nubusa nta n'umunota n'uyu bigeze bampa wo kuvuga ati reka twumvirize uyu mugabo bimeze gute ivyiwe igihe natanga amahera uyu ntiyabibona nivyo twasezeranye aba ntibavyumva ndashaka ko ndabandanya kuko mfise byinshi mvuga kugera isa n'umwanya je ndiko ndicuza ku bintu byose naciyemo nabayemo narinze ngo aho ngiye guhungira niho hari amahoro niho hari byose nkeneye kuko narahimutse bikwiye ndahemuka bihagije kandi nico novuga n'abakobwa bose bashobora kudukurikirana muri uno mwanya ntibihutire kuja mu bindi bintu bisirigisha sinkeneye ko muzobona ibi je nabanjije kubona ahubwo muze mugende mu bintu ari uko mubanjije guhanuza yakoze ku mutima wawe je ntigeze yankora ku mutima nakudadaza ku mutima uri bagifu bansheshe ko ngira ntibaraheza manze muyage nabo je ndacagumviriza kunze bestiver ni hatari kabisa ngirira kajagari abukuna reka ariko harira Christian kwere narayarize ndi mu nzu amaze kugenda mbere je narengeje ngaho umviriza none nta birebire two kwigwa turayaga siko ngoma ndamuhihigwiye aryo ryanyuma umva ko ari sawa Gabriel reka kurira none bakunze bestiver tubwiye ko giramo none Christian kuri kurindiza intebe uko vyabaye waravyibuka wewe mumvire mu rugo hakirikara cameraman rasoka nakikomeke kino niho nihuza kubona ko byose oya none Christian twake rupangu vireho STV every story matters. Yeah, where know my people out there? Let me come down bad bullshit. I could believe in champion must conquer career from zero to hero, from nothing to something. Yes, bakunze wa STV. Kundi musi umeze neza, kundi musi mwiza ndabaramukije bakunze wa STV bari kubadukurikirana aho bari hose. Babona kundi kumwe na Bella. Cameraman ngewe ngaho ndabire Bella ukuntu yambaye. Amabuja ngaha arashitse katwege. Bitema. Namahoro Umeze neza ego memeze neza kiza bakunze best abakunzi ba STV ndabaramukije ego amusi ndabona n'ibintu byo gutwenga dutwenga tuje kwa Christian rero sindamenya exactement ikintu tuje kwakora bakunze best TV je bandone nabwati je ntegeza kubikora neza mwarabonye yuko Bella ibipapuro byo kwa muganga bitweretse yuko atandafise ntanda yigeze afite ya Jafet mwame ukuntu byagenze ko byagiye biragenda rero no munsi sinzi ico tuje gukora kwa Chris bakunze best TV bakeneye kumenya tuje gukora kwa Chris yabe murabibona turi kumwe murabibona ndabona ko mwaje mwaberewe mama yakubisemo agahotalo agakandi rana ko umusinyeri toroshe nivyoroshe kabisa tuma vyareka ndabitaga bakunze best TV rero ya kazuba ni katuyongere ko twinjire tugende gusanganira tukene kuraba Christian mu vyarimo siko none Gabriel ego murarutse kuvugana na Chris wapi murarutse kuvugana oya mugabo no musi umva ntazi gahunda tuje muno munsi wapi ntavyatsi kunze wa STV mugumane natwe tuje kuraba Christian sinzi ico tuje kumurabira ntaco ndamenya neza ego ariko turaza kumenya mu mwanya turabona ko umuvyeyi yarekeje umukobwa wiwe ndabona yarekeje nyene bana tuko turagenda tuko twinjira kwa Christian sinzi ukuntu biza kuba bimeze ariko reka tubindire ntaco ariko biza kuba bimeze neza Christian gute Christian nibikiwe meze neza ntubona uvyo ndakuzaniye none gashaka Christian ese navyo bije gute umva jewe Christian je ratwo name ndumutuma kuva kera kuva bigitangura oya ntuga ibije gute sindi simpanda vyumve reka simpanda vyemera no musi bambwiye ngo bashaka ikintu muvugana muyaga siko none gashaka Christian shikiri gasha sha kanono cyo ntabyo narenze byari muri gahunda kuko mu ntese surprise rega nta na kimwe turashobora no kuvugana rega hari ibintu usanga biba bikeneye mu buzima Christian ubwo tuvugana tava tuvugana iki gashaho cyo mpandi yihuta
oya nawe wihute rega dukanya gatoya akanya kibiki karenze ko mwogenda mukampa wundi munsi gutera surprise umuntu ega ndi umuntu w'umugabo baranje byashitse uko nyene kandi urumva ibintu byo guteguza haya ni hatari kandi muzi uzi n'ingane zihari ingorane kuzimenya ni kimwe no kuziheba umuntu akimahoroniza nikindi uro nari mahoronije ngiye mu bindi bikorwa ibi nkibi bigwema gito nayo tugenda tumvise nico bashaka bera nabo bashaka kubwira bashaka iki gashaho atari kunsubiza inyuma mu vyiyumviro gusubiza inyuma gute mu byo none wozanye abantu surprise Dani wowe bushize twayazi biki wambajije ibiki unambwira ko afise inda oya inda nta afise kiganiro imbo warakibonye yaratweretse impapuro zuko atafise inda ni wazibonye Chris ivyari biri byo kanonoho nibatanga indi sango muzogaruka reka tuvugane dushobora twamaze no kwatsa deja kamera dusubire inyuma kwatsa kamera ni kimwe nanje kurondera amahera yo kujya mwijoro nikindi ariko hari ibintu biprimordial Christian hari ibintu usanga biba bizi bwa mbere none ko tuje buke ugenda utumvise nico bashaka kweri kukubwira cese ndiko ndagutahura ngaho kweri amapera cyo kuri urana ko ndiko ndakora ibishoboka byose tugurure basi twinjire ndabugurure mwinjire tuyage niho ubona yuko nosha ndonka amahoro mbuzi ivyo kujya mwijoro ce ndugura binjire kimwe Christian ivyo mugabo urabizi ukuntu biba bimeze ariko hari ibintu biba bitashaka gutangura uremera ko mp'ibihumbi 15 ngaho twinjire hano irasiyo mwijoro twinjire hano ama noneho ivyo ntitwo bigira birebire ndibaza ikiganiro twakoze barashumvise nambwira wewe nyine ntavyo narinzi ko bera fisinda siko nesoje kukubwira atari byo abandi bana barakoze ivyo ivyananiye jewe siko gisigura yuko nyene nubu ntacyo mbona twava tuyaga kirenze ico ntushobora kwanka ibyo utarumva urazi ukuntu nasanze ari nabi mu bantu ivyo vyo nyene ubuzima byamagayisega turi kwisika n'ubuzima reka tubifate kari ubuzima none ububaza muri haje bafata gute nkibi mama she yavyumva ngo twongeye kuyaga nawe ivyo ca bigenda gute si bisanzwe abana basuye guhuza ko no kunsubiza inyuma kanonoho nta birebire cengiyo naringiye bisigaye bazozo undi munsi bazonteguza tuyisangwe ugaho ine tubonane ibintu by'ingorane ikamusuye muhuze mumvi ikintu ashaka kubwira ntuzi yuko baje kugira ikintu ntuzi yuko baje kwishuza ntuzi yuko ikije mu muvugane reka duhe karebo twinjire rego kutwakira ngaha abakunzi ba STV barashaka kumenya ikintu baje kukubwira nibe ndimuke hano kubera iki kintu nibe ndimuke hana kimwe mveho ngende kubera bino bintu mveho ngende vraiment reka bo duhumwa twinjire byo none amabe none aragayica tumvise none byo wumva ntanshaka gayica tumvise ese ni bere no wari umukumbuye umugore no wari umukumbuye umugore wande oya basigaho aho kati ntacu gwanko Christian ntitwave tubigira ibintu by'amadidane ngo dushaka amadidane hatari umviriza ikintu aje ukubwira Dani ukuntu atekereje ubona ari ibintu by'amahoro Christian nawe iyo akagomba ngo umugore wande bose none kada none divorce arayeguwe ati bahabwo abone abwo je nebaza abakunzi ba STV ko twakira kana sinanibuka yuko nena navyo bayutana mu na divorce chambe ntayo wamuhaye siko acara umugore wawe imbere y'amategeko nje nebaza ko umwanya Chris yaba ari wakamuhaye divorce sinaye kubirinda ndavuga ati ibintu vraiment muri ko murashiramo jewe ntibikunda mwa mu gihe divorce utaranayimuha je numva ko ugenda umwumvirije gatonya kone ga Chris so akibazo abakunzi ba STV baratwemeye ko twinjira katwinjire tumve karibu mama karibu ese bakunzi ba STV mugumane natwe kamarmane nawe ninjire nshobore kumva ikintu imvona imvano je nkina niteguriye n'agatebe yanza gatoye nk'umusoda canke reka kadoye karibu kunzi ba STV turamenye no munsi ikintu arifuza kumubwira numva muri ready mugabo ico kintu mumva bera
umva uri ready ico kintu ushaka kumubwira norinda kuzira ubusa ngahanyu rero ntari ready biba bingoye ndaranyote wawe tegerezwa gukora ibishobotse byose kuko nawe urabizi ko ariko kazi kiwawe kunzi ba Steve kunzi ba jerekana icari hagati Isi bakunzi ba Steve ana yuko tugira tuyagereye n'aba Christian mbwiye ko bamurondera mukeneye Chris je baze kuri ready kumviriza hano je sinzi ikintu baduhamagariye mugaje baze kuri ready kumviriza nibavuge nta kibazo je ijambo ni gwanyu nukuri yego ngene ibintu byatanguye byose ndazi mwarabibonye ahubwo je bwa mbere nk'umuvyeyi ndabona ahubwo menga sinabaye umuvyeyi mwiza kweri w'ukuri yego kiriya gihe wari umushigikiye muri bijyano byose haraba gushigikira mu kutamenya niko novyita nitegereje bijya bintu byose nukuri uwo mwana yongirira ikigongwe nukuri kuko natwawe n'ibishobisho by'umwana wanje sinahagaze neza kweri nk'umuvyeyi nayo ntumbero yari tuzanya aha nukuri kubwi wanje nukuri narinje nko gusaba imbabazi cyambere cyo gusaba ikigongo kwa Chris egome Jere mukimamagana nzi ngo nibindi bintu mu by'amantu zenya kumbe cyari ikigongo Chris uriko uravyumva haje gusaba ikigongo nk'umuvyeyi yego bera nawe naco shikiriza bera nyene numva amasoni menshi ko nta kundi ntegerezwa kuvuga ico narinje kuvuga aho nagiye kuguruka amaso reka dufate nk'uko je narabonye ikiganiro mwakoranye jewe Jafeti ndamuzi kuva kera ni nawe twatanguye kumenyana imbere ko tumenyana na Bera hama mu nyuma tuza kumenyana na nyina wa Bera nyina wa Bera bivanye n'ukuntu ndayiko ndarondera casting y'umwana asa neza abantu bashobora kuzodukurikirana turiko turakina niho ndamucako bivanye nuko nabona amakobwa we ari mwiza gose kandi nivyo ubona egome kuko yarasigaje umwaka umwe kwishuri kugira ngo aheze ndavuga ati none uyu mukobwa ndabigenze gute tukaryamana nkamutera inda azoshambwira yuko ari je ntumye aheba ni hatari n'akazi ko akazere gukora mukama wanje ni hatari kwe gutanga divorce ku muntu muhora mubana ni ibintu bisaba urubanza rurerure no mu gihugu nta misi ibiri boshaba bahereza divorce nkawe Daniela warankoreye amakosa gose wajerega none gashaka wamamagaye ego menera guhamagaye ndakuzana mu bintu byo muhira bigitangura ndakeka nawe ndakuzana nkuko nkeka ati ngo umfashe turabe ko ibintu ari byo ndibaza ko bica bikemuka mugabo wambereye umwana mubi cyuragenda ukurikiye bajya abantu mbere Erega ni hatari bajya abantu nategetse kubakurikirana nige erega abafana bese baguma birekrama ati turakeneye kubona aho byahereye ivyanshikiye ni nk'icigwa kuri jewe no ku bandi no ku muntu wese ariko aradukurikirana bivanye n'ingorane mpayenda camo ndanamubwira ati reka dupunguze ibintu bijanye no kuryamana kugira ngo simba venda mutera inda umwaka awuhagarike kumbe hajya hose yava abantu betonye wowe uri kuramukingira narakibonye vraiment Wanashima nari muhira narakibonye ndicara ahantu sinamenye n'amarira yazananiye nyene birambabaza sana kuko ubuzima bwanje sinarinzi havuye umuvyeyi sinarinzi ko ari umuntu ashobora kunyifuriza neza bingana nkuko navyumvise mu kiganiro baratubwiye yuko yagutwaye ukiri umwana mama ukiri mu ishuri agerageza gukingira byo byose byari biri byo ego niko nyene vyagenze kuko yankingiye byinshi kuko umwana w'umuhungu kuva kare nkiri mu ishuri nabona yuko nta kindi kintu andonderako ivyo kuryamana hanyuma bakigira kuko abahungu niko bameze ndabizi nawo kurya nyene yabibabwiye yantwaye nkiri mu ishuri gusa sinarinzi intumbero yiwe aho sinabona yuko umengo nta ciza nyifuriza nawe nyene ngirakeneye bya bindi nyene niyo mpamvu
byose byabaye kurya ariko narayibonye ndababara cyane kuko kuva naba sinari bwabona umuhungu ashobora kunyereka rujya rukundo ariko nuko nabibonye imbabazi hama kamvuge yuko ushobora gusaba imbabazi sinawe wenyine ushobora gusaba imbabazi n'abakunzi ba STV ntigeze ndabishiramo umutima mubi ariko kwari ukutamenya kwanje ico yonkoza cose ndi musi y'ibirenge vyiwe ndi musi y'ibirenge vyiwe nkeneye imbabazi gose none Christian ibintu bivuze kwikavuza amajambo akomeye n'amajambo akomeye urumva gute ya Christian gute amajambo y'inkoramutima ariko arakubwira Bella na mama wiwe muhamanza hetse muhe amanza hetse Christian mbwiye ngo banze mumvirize ngo banze muheze sinzi ko utari bwaheze Bella ndacaka ndabandanya kuko mfise byinshi mvuga kugera isa n'umwanya je ndiko ndicuza ku bintu byose naciyemo nabayemo nari nzi ngo aho ngiye guhungira niho hari amahoro niho hari byose nkeneye ariko nasanze abahungu batigera bicara naho wowe umugore gute ntibashobora kukubaha kubera ko uri umugore ngo nta kindi bogukorera narihuse cyane nja gusambura urugo rwanje kandi bitari bikenewe kandi rwari rwiza kuko naco nahaburira bivya vyabaye byose sinigeze numva mbona ntora telefone yiwe ngo sangemwe ibindi bintu muri make yaranyubanko nkuko yantangiye inkwano ari volontaire abikora byose nta n'igiceri na kimwe dutanze twebwe yaratubwiye yuko igihe yari karagukingira igituma igihe cyose atashaka kumugira imibonano mpuzabitsina sinzi ko warabibonye kijyana n'uze avuga ngo ari karagukingira yuko nyine ukiri umwana adakeneye yuko utwarinda ukiri mu mwaka w'ishuri byose warabibonye abakunzi ba STV baba bakeneye kumenya Christian none ivyo navyo areka bivuga ko ikiga Christian kurumva agavuza amajambo y'inkoramutima ahanini yakoze ku mutima woje ntigeze yankora ku mutima nta kudadaza ku mutima uri bagifu banshesheko ngira ntibaraheza manze muyage nabo je ndacabumviriza kunze ba STV ni hatari kabisa ndabizi Christian amakosa ni menshi dufise kandi ku isi niko bimeze ikintu cyose kiba kugira ngo kikwigishe ibintu byose nakoze ndabizi ko niyo mpamvu nje gusaba imbabazi kuko yataba bijya nakoze kukumena kwifu ibindi byose ndakumara amaza sinari kuza gusaba imbabazi niyo mpamvu nkeneye imbabazi rwose kuri wewe urabico wonkoza cyose ariko cambere ungirira imbabazi ndetse n'abariko baradukurikirana bose bangirira imbabazi kuko narahimutse bikwiye ndahemuka bihagije kandi nico novuga n'abakobwa bose bashobora kudukurikirana muri uno mwanya ntibihutire kuja mu bindi bintu isirigisha sinkeneye ko muzobona ibi je nabanjije kubona ahubwo muze mugende mu bintu ari uko mubanjije guhanuza ntimufatwe n'ibindi bintu kuko ujya muntu ugiye gusiga ntusanga kugirira akamaro gose rero ndabahanura ibi bintu nibize bibabeko bibabera icigwa nkuko nanje bimbereye icigwa ahanini nico nashaka kuvuga amajambo nayo inkoramutima Christian Bella aje kukubwira kandi aratsko nari nakubwiye ko rafopase igihe wari kurabona ry'amapere yose yarayiwiwe usanga ari iryo jambo yarashaka kubwira Daniel yarandiye umutima
ntiyashaka kumbwira ivyo ahubwo bagomba kunyishutsa nta kindi. Nashaka kwishuza kinene kandi wumva imvu zizanye no munsi wumva ari zamahera bigeze bavuga haje gusaba ikigongo. Oya no nimba ari byo bitumye mpagarika iyo naringiye. Oya Yasi nawe Christian no shudusiga nga Danera umbiriza. Navuze amajambo menshi ndamufukamira ituro nyinshi nivyo wabonye. Yarigeze anahura nanyumve kwivyo yarabizi ko bibaho. Kweka atigeze anatanga n'umunota umwe kuvyumviriza. Noneho ivyinshi baragenda bavyumvize muri kijya higaniro. Yego Ibindi navyo simbona je impamvu none abagirira n'ikigongwe. Mama simbetonye. Mama uyu mugabo nikibwa. Mama iki ndasuma byose ndashira ngaho. Mugabo babigwije n'ubusa. Nta n'umunota n'uyu bigeze bampa wo kuvuga ati reka twumvirize uyu mugabo. Bimeze gute ivyiwe. Igihe natanga amahera uyu ntiyabibona. Nivyo twasezeranye aba ntibavyumva. Ivyo byose yarigeze abigirira ngaho motive ngo ni kubera ngo twara dukina kujya no gusuzugura umuntu. Kufata sha umva vyogenda gute bakunze ba STV hatari kabisa. Ariko je nibaza ko korosha umutima nkabere. No kujena nagerageje vraiment no kuri. Murumva nawe nuko batahura. Oya nta gutahurana ngaho kurimwe naje ntibantahuye. Ntibantahuye nta kintu niki kiri. Usanga ko ari kutamenya. Ukutamenya gute? Muvyeyi wori umwana. Umuntu yobara kujaniranije. Canke ntuhanuza dufate kudahanuza. Ivyo wangiriye haje ntiwabibonye. Ivyo wangiriye haje ntiwabibonye. Vyibagire. Je kutigeze umpa umwanya wo kunyumviriza kugira ngo wibagire ivyo byose ariko arambeshera ngaho. Aza kunyambika ibara. Urupapuro unye niwe yarubitse. Mugabo uyu munsi mbabare ndamubabarire gute? Ubu noneho ivyo nza naravyibagiye muri jewe. Nararose abantu bamba hagufi bampanura ati bihebe tekereza uzoronka undi mukobwa nubu nzomuronka. Ivya divorce navyo naramubwiye genda wandikisha urubanza ko si ibintu je nipangira. Nyimba yarumvirije kijya kiganiro birimwo ahubwo nari nzi yuko aje kumbwira ati urubanza narandikishije ndakuzaniye ubutumire uzowitabe hama ubigenza uko nyene. Nivyo narinzi. Baje mu butungo mu bugwaneza baje gusaba ikigo. Reka nta bugwaneza burimo ngaho. Nta rukundo bafitiye umuntu. Kuko iyo bari bafitiye urukundo bari kumpana umunota umwe wo kunyumviriza ubwa mbere. Kunze basi vama ko twagerageje kubahuza none muce mbona bikubira none nushaka none umva waramwibagiye bera dufate ko mwibagiye. Nukuri muri rusangi nkuko kiri nabwenda bandanye nujya mugabo wiwe. Numva batakimuga. Yo oya none vyansi wanje bakaza bakancokorera muhira bigahera na hariya biransi yaciye agenda muhanura ngo vaho dusubire ku mugabo wa mbere aho hazozunguruka iyi ntara yose azoyima. Yanditswe nawe we nta bagabo benshi yarafise. Ivyo aba hari umuntu numwe atabibonye. Nubundi afise amasura kuri ACTV. Bariyo baduza bansurire n'imbere y'amategeko. Unyimba mukende ko tubikomeze. Mpamvu rero ni isaha tuje gusaba ikigongo bariko barabibona navyone bazobibona. Ikigongwe ciki. Urazi yuko gusaba ikigongo ari ikintu gikomeye. Eko araza gusaba ikigongwe kuvyo bakoze. Je rero ntaco ntanze ico kigongwe. Ntaco ntanze. Ndavuze ati nta kigongwe ndabaha nta kigongwe ntanze kandi bagire n'ingoga bibandaniza iyo bari bagiye ngire ntibari baje ngaha babonye kubera babonye noroshe ngira muri rusange ateka dukatireyo ngira mwari mugutaniye aho sinzi ivyo bari bandonde je ntibici intege nta kintu niki binkurako ahubwo muvyegire n'ingoga mugende hama nibandaniza iyo naringiye. Abakunzi ba STV kamera n'ibitoro bigenza gute kabisa none bihava bigenda gute bera Jena nako nagerageje ndaza nga gusabira ikigongo urabona. Christian ibyabaye vyarabaye kandi nko nawo oshanga kwisi ushobora guhura n'ikintu bikaba ngombwa yuko ukenera imbabazi kandi imbabazi ni ikintu ca mbere umuntu aza kuza gusaba agishaka gose kandi nta kintu corosha nko kubabarira umutima witeguye guhinduka. Jeffis umutima witeguye guhinduka ndagusabye nimba basi imisi yose twaba twaramaranye imisi yose nimba aho hari ikintu basi na kimwe basi noba narakoze kikakuryohera ciza ndakwinginze ntigifutike kwera ikosa rimwe ryonyene nakoze ndabiza uciye hose ubu bagenda baragutwenga bagenda barakuvuga nabi nanje nari nzi yuko ndiko nishira ahantu heza nibaza ngo ngiye kumona nkunda ahubwo nasanze narihenze
nasanze nasize umuntu ashobora kuma ico cose nkeneye. Please ndakwinginze ungirire umutima w'ikigongo nanje, kuko nanje ubu ndi mu buribwe bumwe butabaho. Ndagusabye kandi ubu namaze kumenya ukuri, nukuri ufise umutima wo guhinduka. Igihano cose wama niteguye kugikora, igihano cose. Mama nawe ntumurenganye, afise nduko nyene kandi urumva yanka kumbabaza. Ico mba mvuze abashaka yuko mba mu munezero, ico mba shatse nawe nyene siwe, nawe nyene ndashobora kumusaba imbabazi ko namushize mu bintu bidashobora kuba, kandi yaransohoye neza mu gateka. Kisha nibukibiye mwaciye mu Kisha vra. ivyo twari kuvyibukanya muri ujya munsi wa mbere nyene. Umviriza none nta birebire two kwigwa turayaga siko ngoma ndamuhihigwiye aryo rya nyuma. Umva kari sawa gabere gakurira. None bakunze ba Steve atubwiye ko giramo. None Christian kuri kurindiza intebe. Bakunze ba Steve uzagiramo amuhe pardon. Katurindire bera wumvise byo bari cyizere nawe. Ganera. Ntibashaka ikigongwe. Cyo baje bifuza nico baje kurondera no munsi. Bashaka ikigongwe. Urayibona ino ntebe? Si wari uyicayeko. Sinakubwiye ko ngomba ndabaha ikigongwe. Iko nuko nico twaje turondera no munsi. Ikigongwe ciwanje ngira ndabahe. Nuko mugira muve ngaha mukiri bazima. Shakirisa none ntevyo byaye birimo ko yeri. Sha bakunze ba Steve ni hatari kabisa. None Christian. Daniel ndakuba. Oya none Christian. Daniel ndakuba. Ariko nta jambo na rimwe nkeneye kumva canke kubona. Okay? Uko vyabaye waravyibuka wewe. Mumvire mu rugo hakiri kare. Cameraman rasoka. Nakikomeke kino niho nihuza kubona ko byose. Oya none Christian Soke rupangu mvireho. None cameraman. Cameraman so. Bangaho ge. Ama we. Cameraman basi musohore. None bero umugabo washavura ko nyene kwe. Mama we. Cyo novuga ciza nuko nasabye imbabazi, kandi n'ubu ndacavuga abakunzi ba STV babibonereho. Mfise umutima witeguye guhinduka, gihe cose bizonsaba nzokwama ndindiriye. Yego hajya twe twasabye imbabazi, twe tumva twabahotse ku mutima kuvyo twavuze. Bakunze ba STV hagano nagihereye kazosubira tugaruke katubanye tumuhe umwanya wo kuvyakira ibi bintu byose. Bakunze ba STV tuzosubira mu kindi kiganiro. Ciao. STV, every story matters.